Halo, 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 halo. Halo guys. Ini hadir MDF Toys Channel. Di MDF Toys Channel ini kita akan seru-seruan bermain mobil RC ya guys. Khususnya mobil-mobil pertambangan. Kali ini saya akan mereview apa aja yang kemarin itu ada mobil eskavator, dump truck, dan bulldozer. Barangnya seperti apa lah, nanti kita akan review bareng-bareng ya guys. Jangan lupa di like dulu, di subscribe, komen, dan share. Yuk terus ikuti video kami sampai selesai ya guys. Oke, kita mau review mobil rewat ini ya guys. Ya. Yang pertama nanti kita mau review yang bulldozer. Besar, terus dan besar, Ya. terus bawahnya sendiri eskavator. Kita yang bulldozer dulu ya. Ya. Oke, ambil ya. Ya. Ini kita buka. Dari sini aja nih. Oh. Tapi nanti dicas dia ininya. Iya. Ya. Dicas tadi aku nyobain jalannya nggak aneh. Apa ini? Iya. Taruh sana dulu bagusnya, taruh sana. Itu tempat baterai. Oke, sekarang kita review ininya guys. Bahannya apa aja ini guys yang ada di sini terdiri dari apakah masih ada plastiknya atau semuanya besi? Kita lihat dulu guys. Oke, kita mandi dulu deh. Mandi dulu deh. Oh ini besi guys, ini atapnya, kabinnya ini besi, untuk kabin malam ini ya. Ini sekupnya ini Besi juga. Ini besi ya guys. Tuh, yang ini Yang itu plastik. plastik, ini bunyinya udah beda. Ini tak besi ini, Ya. juga plastik. Untuk bannya ini dari karet guys. Karet. Kalau ini aku pegang dari kuku emang besi ya. Iya. Gitu. Ada guys. Ya lumayan lah guys. Yang bagus jadi ya. Kan ya. Bagus. Suka. Ini beloknya itu cuman bisa nih belok geser ya. Jadi motornya cuman itu udah bisa mutar kanan kiri itu udah bisa. Ini taruhnya juga muter gini ya guys. Sambil lihat Iya, ini. guys. Coba kita nyalain lagi guys ini guys. Kita pasang dulu baterainya. Gimana? Ini posisinya di bawah sini ya guys. Oke,
Mati. bulldozer-nya, guys. Oke. Kita Nyalain. nyalain di sini, guys. Tuh. On-off-nya di sini, guys. Oke. Aku jalanin ya. Tuh. Bentar nih. Ini dilihat dulu. Oh, ini remote-nya. Kita juga Udah aku liatin. ya, kita on-in ya, guys. Udah aku liatin teman-teman. Ini buat apa ini? Oh, belok nih, guys. Sama dilihatin di sini ya, guys. Ya, kalau yang buat maju ya guys. Ya, ini buat apa? Ini jadi dapat sisi dulu. Ayah dulu nanti gantian ya. Nih, yang ini buat belok. Ini belok kanan, belok kiri ya. Terus buat naik turun ini. Coba deh, nyala deh. Udah deh. Coba deh. Sudah. Lampunya guys, ini lampu serem kanan kiri guys. Coba lagi sini lihat ini. Kita besok buat mainan di pasir ya. Tapi besok ya guys, ini malam. Besok aja ya guys. Sampai satu. Ini gantian aku ya. Ini sharingnya Bina apa tadi? Wina ya. Oh, Wina. Ini sharingnya Wina apa ya? Ada sharingnya ya. Oh ini guys, Wina 1520 guys. Kita memang beli produknya Wina semua ya ini. Wina Toys 152 bulldozer. Jadi kita coba main di pasir ya besok ya guys. Kalau pagi ya guys. Ini udah malam. Kemarin kita ini beli di Shopee ya. Kita beli di Shopee. Kurang lebih kalau nggak salah harganya Udah datang kita ya? terus ambil. lebih lah ini. Tempatnya besar. Oke deh, bawa sini dulu. Bawa sini. Oke, mungkin cukup sampai situ ya guys. Yang perlu kita bahas apalagi ya ini ya hampir kayak sudah detail sekali guys, sudah kayak aslinya mirip. Ini namanya bulldozer. Udah. Oke, untuk review yang selanjutnya Ini nanti buat di ini. part yang kedua ya Dek, ya. Ya, ini part 2, ini part 3. Oke, kita untuk kali ini sampai di sini dulu. Ya. Terima kasih. Jangan lupa di